Pamiarsa, siswa SMP kelas 8 ring Denpasar mawit ngamiletin asesmen nasional berbasis komputer utawi ANBK. Antuk kawentenan langkungan 3.000 diri siswa tingkat SMP negeri wiadin swasta ngamiletin pamargin puniki. Saking wilangan inucap, kawentenan 3.167 diri pinaka siswa utama pamilet ANBK tur 256 diri pinaka cadangan. Parindikan inucap katugesang olih Kabid SMP Disdikpora Kota Denpasar, Anak Agung Gede Wiratama. Pamilet sane nyarengang ANBK inucap sampun katentuang saking pusat anutin data pokok pendidikan Dapodik. Ring suang-suang sekolah, kapilih 50 diri siswa, antuk 45 utama miwah limang diri cadangan. Cadangan puniki pacang kasarengang pet prade pamilet utama ngarepin pialang saha kalaksanayang antuk tigang sesi rahina. Sawilang sesi kasarengin 15 diri. Wiratama ngawewehin pamargin asesmen puniki wantah pinaka pangantos ujian nasional UN. Binanipun yening UN antuk penilaian individu, nanging ANBK saking penilaian sekolah. ANBK taler pisanan kaanggen pemetaan mutu pendidikan ring suang-suang sekolah. Indik daging materi ANBK inggih punika literasi, survei lingkungan, miwah karakter. Selanturnyane guru miwah kepala sekolah taler nagingin kuesioner. Raris dataipun kacocokang sareng jawaban siswa. ANBK puniki kalaksanayang kalih gelombang. Ring pamargin gelombang kapertama kalaksanayang ring tanggal 4 miwah 5 Oktober, sane kasarengin olih sekolah mandiri inggih punika 11 sekolah miwah sekolah mandiri tur sane kagandeng kantos 63 sekolah. Raris antuk pamargin gelombang kaping kalih kalaksanayang ring tanggal 6 miwah 7 Oktober warsa 2021. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.